Head vaatajad, järgnevalt me räägime siis juba konkreetsemalt apokrüfilistest kirjadest, mis meil on siis Vanatestamendi ja Uue Testamendi vahel. Ja esimene nendest on Juuditi raamat. See jutustus on arvatavasti kirjutatud heebrea keeles Palestiina juutide poolt Makabeide ülestõusu ajal. Siin räägitakse, kuidas Klesk juudit vabastas oma rahva Süüria pealiku Olovernise käest, kes oli piiramas Petuliat. Riskides eluga jõudis juudit Olovernise telki, Petesar süürlesi oma sarmi ja veetlusega, jootnud Olovernise purju, võttis juudit tema mõõga, raius tema pea otsast ja tõi selle Petuliasse asi tõendina, et Jumal andis oma rahvale võidu. Juudit on üsnagi võrreldav Jaeliga, kes tappis kannalaste väepealiku Siisera kohtumõistjate raamatu 4. peatükk 17-22 salm räägivad sellisest ebatavalisest sündmusest. Juudit on võibolla Eesti kirjandus selle poolest tähtis, et ka Tammsaare on kirjutanud sellest näidendi. Ja vahel on seda ka kooliprogrammis tutvustatud. Teine siis suurem ja huvitav raamat on Saalomoni tarkuse raamat. Selle tarkuse sõnad ja kogumiku on koostanud keegi Aleksandria juut ajavahemikul 150-50 aastat enne Kristust. Ta nimetas selle eetilise teose Saalomoni tarkuse raamatuks. Ta püüab kaitsta Egiptuses elavaid juute skeptitsismi, materialismi ja ebajumala kummardamise eest ning õpetada mitte juudi lugejaile tõde judaismist, näidates pagaluse rumalust. Kõigepealt kutsub ta maa valitsejaid nägema tarkust ja järgima õiglust. Selle teose teoloogia rajaneb Vanale Testamendile, kuid on tunda ka kreeka filosoofia mõjutusi, kujutusi ja ideid. Näiteks keha vaadeldakse siin millegina, mis koormab hinge, mis ei ole muud kui maine telkoone, mis vaevab hoolitsevat ja mõistliku meelt. Otselt tsitaat 9. peatükist 15. salmist, sest kadu vihu koormab hinge ja maine telk rõhub mõtisklevat meelt. Ja 8. peatükk 19-20 salm, et olin hea, siis olin tulnud puhta sihusse. Et siin on näha nagu teatud sellist preeksistentsi teooriat. Ja 3. peatükk, 1-5 salmi, kõneldakse hinge surematusest. Kuigi juutidel õpetus ihulikust ülestõusmisest otseselt puudub. Loeksin siit tarkuse raamatust 12. peatükk 9-10 salm. Sina ei olnud võimetu andma neid Jumala kartmatuid õigete kätte lahingus või irmsate metsloomad või valjusõna läbi ühe korraga hävitama, kuid sa mõissid kohut pikkamisi, andes võimaluse meele paranduseks, olgu kui, et sa teadsid, et nende päritolu on halb, nende kurjus sünnib ärane ja et nende mõtted iialgi ei muutu. Nüüd peale seda siis Saalomoni tarkuse raamatut tuleb Toobia raamat. See on usuline jutustus, mis on kirjutatud arema keeles, ilmselt 2. sajandil enne Kristust.
ja lugu jutustab vagast jumala kartlikust juudist Naftali suguarust, kes oma naise Anna ja poja Toobiaga küüditati Niinivesse Salma Neeseri poolt. See on umbes 721 aastal enne Kristust. Ka pakendusest täitsid nad kohused ruult kõiki neid juudi seadusi, allusid nendele ja näitasid üles ustavust. Kaotanud nägemise läkitas Toobias oma poja raagisisse meedias maadais saamaks kätte võlga. Ingel Rahvel saatis Toobiat Ekbatanani, see on siis Ahmeta linnas, linn meedias, kus ta armus ilusasse leske, kelle 7 abikaasat tapit järjest nende abielu ööl kurja vaimu poolt. Toobia abielus tolle neitsis lesega ja pääses surmast. Kuna ta ajas teemonid põgenema kalasisikonna suitsuga, pöördunud koju, tegi ta kalasapil sapiabil nägijaks oma vana pimeda isa Toobia. Siis pärast Toobia raamatut on meil Jeesus Siiraki raamat, ehk ladina päraselt siis Ekklesiastikus. On ilmselt piibli vanim apokryfiline raamat üldse. See on eetiline teos, mis ülistab tarkuse voorust. See teos on kirjutatud heebrea keeles umbes 200 ja 200 ja 175 aasta vahel enne Kristust. Autor on Jeesus Siiraki poeg Jerusalemmas. Autori poja poeg on Aleksandria Juut, kes tõlkis selle teose kreeka keelde ja lisas ka eessõna umbes aastal 132 enne Kristust. See on ka pikim apokryfiline raamat ja ainus, mille autorit me teame. Nii nagu kanoonilised õpetussõnadki jaguneb ka see raamat paljudeks lõikudeks, mis käsitlevad elu riigi valitsemisest kuni toitumise ja koduste suheteni. Ulatuslikumas osas on siis 44. kuni 50. peatükini kiidetakse kuulsaid mehi alates Eenokist, Noast ja Abrahamist ning lõpetades Serubaabeli, Neemia ja ülempreester Siimonaga, autori sõbra ja kaasaegsega. Pikad loetelud esitavad tolleaegsete suurkujude väärtuslikke omadusi. Siiraki tarkuse raamatust 22. peatükk 13. salm on öeldud arutusega ära palju räägi ja aru lagedaga ära seltsi. Hoidu temast, et sul ei oleks vaeva ja sind ei rüvetataks sellega, mis ta suust välja ajab. Väldi teda, siis saad rahu ja sa ei muutu kärsituks tema meeletuse pärast. Nüüd siis Baruki raamat on tõenäoliselt kirjutatud Jeremia sõbra ja üleskirjutaja poolt. Kui me nii vaatame Jeremia raamatut, siis 32. peatükk, 12. salm, 36. peatükk, 4. salm, 51. peatükk, 59. 60. salm on temast juttu. Ja koostatud on see Baruki raamat ilmselt lõplikult enne esimest sajandit, enne Kristust. Lõplik tekst on kirjutatud kreeka keeles, kuid mõned osad on lisatud heebrea keelest originaalist. Raamat algab patukahetsuse palvega, kus tunnistatakse, et Jerusalema langemine oli pattude tagajärg. Teine poeetiline osa selgitab, et Iisraeli õnnetuse põhjustas tarkuse hooletusse jätmine. Tarkus on siin võrdsustatud Jumala seadusega. Raamatu kolmas osa on lohutuse ja lootuse sõnum vaevatud, aistatud, hädasolevale ja õnnetule Iisraelile.
vaenlased hävitatakse ja Jeruusalemma lapsed pöörduvad tagasi triumfiga. Nüüd tulevad Makabeide raamatud. Esimene Makabeide raamat on siis selline, mis kirjeldab 40-aastast perioodi, alates Antiochus Epifanese Süüria troonile astumisest 135. aastal enne Kristust. Teos on ilmselt kirjutatud Palestiina juudi poolt heebrea keeles umbes aastal 100 enne Kristust. Siin antakse meile parim ülevaade juutide vastupanust Antiochusele ja Makkabeide sõdadest, mis lõpuks tõi juudi riigile iseseisvuse. Iga-aastane juudi annub ka püha, samal ajal, kui meie jõulusi peame, täistab templi uuesti pühitsemist Makkabeide vapruse tulemusena. Seda nimetab Uus Testament ka templi uuendamise pühaks, sest on juttu Johannese evangeeliumi 10. peatükis 22. salmis. Teine Makkabeide raamat, see teos sisaldab suurelt osalt paraleele esimese Makkabeide raamatu esimese 7 peatükiga. See hõlmab perioodi 175-160 enne Kristust. Teos on ilmselt lühendus viieköitelisest ajaloost, mille kirjutas Jaason Kyrenest. Keegi Aleksandria juutides pani selle kreeka keelde ümber. Teos võis valmida 120. aastal enne Kristust. See on vähem ajaloo põhine ja rohkem retooriline teos. Raamat on kirjutatud lähtuvalt variseride vaatevinklist, rõhutades imepärast ja imetlusväärset proosalise ja objektiivse asemel. Kolmas, neljas Makkabeide raamat. Neid eestikeelses piiblis ei esine. Neljast kolm siis kuuluvad Vanatestamendi apokrüüfide hulka. Kolmas Makkabeide raamat on hästi legendide rikas ja kirjeldab Makkabeide eelset sündmust, nimelt Egiptuse juutide pääsemist Ptolemaiuse 4. viha eest. Ja neljas Makkabeide raamat on filosoofiline traktaat. Selles rõhutatakse, et juudid nagu Makkabeide aegsed märtritki pooldasid stoikute poolt nõutud valitsejatele allumist ja ka sellist oma võimet valitsed oma tunnet üle. Selle Makkabeide sõdade kohta ma tsiteeriksin Chaim Herzogi raamatut Piibli lahingud, see on aastal 2006 Tallinnas ka välja antud eesti keeles ja ta ütleb niimoodi. Makkabeide strateegia eeldas hästi organiseeritud ja tõhusat luureteenistust. Makkabeidega peetud lahingute õppetunnist ei suutnudki seleukiidid õigeid järeldusi teha. Näiteks jätkasid nad ratsave kasutamist ehkki juuda maa mägedes ja orgudes polnud see kunagi eriti tõhus. Kuni juudas suutis vastaste jäika sõdimisviisi ära kasutada, saatis teda edu. Ent seda mööda, kuidas ta sõjavägi kasvas ja moodsaid relvi soetas, kaldus ta vastaste taktikat üle võtma. Ja see saigi talle saatuslikuks Beit Sakaria all. Juuda poolel oli 15 000 meest ja viimases lahingus võitles tema kõrval 800 meest ainult. Üldse ma soovitan seda Chaim Herzogi ja Mordechai Gihoni raamatut lugeda, see analüüsib kõiki piibli lahinguid. Siis Estri raamat. Estri raamatu lisalt. Teisel või esimesel sajandil on keegi Egiptuse päritoluga juut tõlkinud kanoonilise Estri raamatu kreeka keelde. Samaaegselt täiendas ta teksti
kuues kohas 107 salmiga. Lisatud tekstis mainib kirjutaja ka Jumala nime ja palved, mida ei esine kanoonilises Eesti raamatus. Kreekakeelses Septuagintas on aga täiendavad salmid jaotatud nii, et moodustab pidevalt jätkuva jutustuse. Siis Danieli raamatu lisad Susanna ja Danieli lugu. Ei ole teada, kas selle loo originaal kirjutati heebrea või kreeka keeles. Tundmata autor elas teisel või esimesel sajandil enne Kristust. Rohkem üksik asju tema elust me ei tea. Raamat ise on tunnistatud üheks maailmakirjanduse suurepärasemaks lühijutuks. Ja siin räägitakse kahest ebakõlbelisest rahvavanemast, kes ähvardasid olla tunnistajaks, et leidsid Susanna mõjuka juudi naise oma armukese süülelusest, kui ta neile ei andu. Selline välja pressimine ühesõnaga. Peale Susanna keeldumist süüdistasid nad teda abilu rikkumises ja kahe tunnistaja ütluse põhjal mõisteti ta süüdi ja surma. Danieli nimeline noormees sekkus kohtuprotsessi vahele ja küsitles eraldi kahte tunnistajat, et nad nimetaksid puu, mille all nad olid näinud Susannat ja tema arvatavat armukest. Reetnud end vastuoluliste vastustega, mõisteti need mehed süüdi ja surmati. Susanna vabanes süüst ja pääses. Septuagintas eelneb Susanna lugu kanoonilisele Danieli raamatule. Ja Vulgaatas asetseb aga selle järel. Peelia lohemadu. Jutustus Peelist, Peel ehk Paal, ja lohemaust on arvatavasti kirjutatud esimesel sajandil keskpaiku enne Kristust heebrea keeles ja lisatud Danieli raamatule kreekakeelse tõlkija poolt. See on üks maailma vanimaid detektiive. Siin räägitakse, et Pärsia kuningas ehk Küüros, Koores ka vahel äldatakse, küsib Danielit, miks ta ei kummardega austa Babylonia jumalat Peeli. Küüros räägib Danielile, kui palju jahu, õli ning lambaid tarvitab jumal Peel iga päev. See peale veenab Daniel Küürost andma templile harilikku toidumoona ja sulgema ning pitseerima siis templi uksed. Vahepeal puistas Daniel tuhka templi põrandale. Hommiku saabudes oli toit kadunud ja põrand kaetud preestrite nende naiste ja laste jalajälgedega, kes kasutasid laualus salaust, et tulla öösel templisse süü ära Peelile pöendud toit. Kuningas veendus Peeli preestrite reetlikuses ja truudusetuses käskis nad tappa ja nende templi hävitada. Nüüd lohemadu. Daniel tapab lohemao, keda kuningas austas ja kummardas. Ta söödab talle pigitükki, rasva ja jõhvi. Babyloonlased, kes olid maruvihased oma jumala hävitamise pärast, nõudsid, et Daniel surmataks. Kuningas annab vastumeelselt nõusoleku ja Daniel paigutatakse lõvikoopasse. Lõvid ei puuduta Danieli, keda toideti imepäraselt profet Habakuki kaudu. Viimane oli viidud ingli poolt Judeast Babyloni lõvide koopasse. Seitsmendal päeval vabastab kuningas Danieli ja heitis samasse lõvide koopasse tema vaenlased. Ja need kiskjad murravad need vahelised otse kohe maha. See lugu naeru vääristab ebajumala kummardajad ja paganike preestrid nende riugaste ja kavalustega. Siis on meil apokryfi tulgas veel Asaaria palve ja kolme mehe kiituslaul. See on Danieli raamatu lisa, mis asetseb seal kuskil kolmanda peatükka 23. ja 24. salmi vahel. Raamat on kirjutatud ilmselt teisel või esimesel sajandil enne Kristust heebrea keeles
väga juudi poolt ja ajal, kui rahvas kannatas Antiochus Epifaanese rõhumise all või Makkabeide rõhumise perioodil. Tulises sulatusahjus esitab Asaari oma palve Jumalale, tunnistab oma rahva pattu ja palub vastamist. Siis tuleb issande ingele kuuma ahju, ajab välja tulised leegid ning noormehed jäävad vigastamata. Sulatusahjust laulavad nad kiituslaulu Jumalale ja selle kiituslaulu motiive me leiame ka 136. ja 148. psalmis. Veel on apokryfide hulgas siis Manasse palve. See apokryfiline Manasse palve on kirjutatud arvatavasti 2. sajandi lõpul enne Kristus Palestiina juutide poolt. Ei ole teada, kas see on kirjutatud heebrea, arame või kreeka keeles. Palve on omistatud juuda kuningas Manassele, kes 2. aja raamatus 33. peatükis on tema kohta on öeldud, et ta on viidud Babyloniasse vangi. Seal kahetseb ta oma ebajumala teenistust, mis iseloomustas vägagi tema valitsumise aastaid. Palme on kirjutatud tolle aja juutusel omases liturgilises vormis. See algab Jumala loomingu kiitusega ja tema alastus ja armu ülistusega patuste vastu. Järgneb isiklik üles tunnistus ja Herras palve andestuse pärast. Palve sisaldab armupalvet ja lõpuks ka kiitust. Vaat selline oli siis väga lühike ja kontsentreeritud ülevaade apokryfilistest raamatutest ja tekstidest ja võib-olla natukene aitas siis meil ettekujutust luua, millega meil on tegemist. Aga tänan tähelepanu eest.